Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu konsidera Sentru Formasaun Kablaki Community Development Center mak sentru ne'ebé di'ak liu iha Manufahi. Tanba tuir reprezentante Sekretáriu Estadu SEFOPE, atuál Diretór SEFOPE, Carlito do Rosário Cabral katak, Sentru Formasaun CCDC harii iha rai rasik, hodi loke formasaun ba joven sira. Dehan sira terbaik tanba sira hahú inísiu sira-nia konstrusaun iha tinan kotuk. Tinan kotuk, konstrusaun seidauk hotu, ami mai haree. Ekipa SEFOPE, inklui ha'u mai haree. I sira hatudu sira-nia vontade hakarak motiva ita-nia joven sira iha munisípiu rasik. Ho sira-nia rekursu ne'ebé iha. Ohin diretora interina hatete, rai ne'e sira-nia privadu. Sira fornese rai ne'e hodi harii sentru ida. I atu fasilita ba ema hotu. Ne'ebé tuir formasaun ohin ema dehan Aileu mós iha, Baucau mós iha, Bobonaro mós iha ne'e. Ainaro mós iha ne'e. Signifika rai ne'e privadu. Mas kuandu sentru iha ne'e, sentru la'ós ba privadu, ne'e ba ema hotu. Se de'it mak hakarak tuir formasaun mai ne'e, prontu. Tanba ne'e mak ami louva ke iha fatin balun hanesan ne'e ladún iha. Sentru sira hanesan ne'e ladún iha. Bele rai, fó rai, mas fó kritéria barbarak, tenke hanesan ne'e, tenke hanesan ne'ebá. Mas ida-ne'e voluntáriu, fornese sira-nia rai, sira mak harii sentru ne'e sira-nia rai ne'e. SEFOPE tenke buka sira para hakwesik sira hodi apoiu sira tuir bid SEFOPE nian. Nune'e bele fasilita formasaun ba kualkér área, ami sei haree hamutuk, tuir nesesidade merkadu, ita apoiu sira para sira bele kapasita ita-nia joven sira iha munisípiu Manufahi. Karik polítika SEFOPE nian sei dezenvolve di'ak liután? Ita-nia polítika iha futuru ne'e mak baibain ita bolu polítika formasaun. Polítika formasaun ida maka tenke haforsa sentru sira iha kada munisípiu. Haforsa ne'e iha programa barak. Programa ida mak reforsa institusionál. Ne'e ka lae? I formasaun ba formadór sira. Ohin ha'u ko'alia ho diretora, sira-nia formadór sira-ne'e tenke hasa'e sira-nia level ida be formadór ne'e. Nivel sertifikadu ne'e sira tenke ba três, quatro, cinco. Nune'e sira bele mai hanorin ita-nia joven sira ho kualidade. Ne'ebé apoiu sira-ne'e, kualkér programa ita bele apoiu sira, nune'e bele eleva sira-nia kapasidade i sira bele hanorin ita-nia joven sira ho kualidade. Obrigadu, Sr. Enkuantu koordenadora CCDC, Joanita da Costa Araújo, husu ba SEFOPE nafatin suporta oinsá mak bele prepara kondisaun sentru hodi eleva kapasidade foin-sa'e sira liuhusi formasaun ho di'ak liután. Ba hanesan responsabilidade ba iha sentru refere, sente orgullu no louva tebes ho planu ne'ebé maka hato'o ona husi diretór jerál. Ao mesmo tempo, hakarak hato'o apresiasaun ba planu sira-ne'e, katak CCDC mós presiza hela oportunidade sira-ne'e atu nune'e bele garantia kualidade formasaun iha CCDC. Husi prosesu ida-ne'e atu hodi bele hadi'a liután ita-nia foin-sa'e sira ne'ebé maka agora daudaun hamahan an iha sentru, hanesan ohin ne'ebé maka DG ko'alia, katak ne'e kooperasaun ida ne'ebé ke importante tebes, no ami sente katak SEFOPE sai hanesan parseiru ida ne'ebé mak estratéjiku ba iha CCDC, nune'e bele dezenvolve di'ak liután preokupasaun ou nesesidade ne'ebé maka formandu sira presiza ba futuru. Tanba ne'e, husi ida-ne'e mós hakarak hato'o hela katak ba iha Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál, katak atu nafatin hamutuk ho CCDC hodi haree kondisaun CCDC nian atu nune'e bele prepara kondisaun ida ne'ebé maka di'ak ba foin-sa'e sira, nune'e bele dezenvolve foin-sa'e sira-nia kapasidade ho kondisaun ida ne'ebé maka di'ak tebes liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál nia planu. Oke, depois ko'alia kona-ba. Hanoin katak rekursus umanus ne'ebé iha CCDC mak sei sai hanesan hela problema, maski iha tinan kotuk ita hetan oportunidade ba TOT, ba iha formadór, kapasita formadór sira iha nivel 3 ou nivel 4, maibé ida-ne'e seidauk sufisiente ba CCDC, tanba ho razaun balu ne'ebé maka ami bele ko'alia, tanba iha ne'e CCDC akumula foin-sa'e ne'ebé maka lubuk, ita labele sura ida por ida, maibé ho nia númeru ne'ebé maka aas aumenta kada tinan, entaun presiza tan oportunidade hodi hasa'e kualidade formasaun nian iha nivel 3 no nivel 4 ba futuru. Tanba ita iha ne'e iha rekursus umanus ne'ebé maka barak, maibé menus hela kapasidade liuliu iha kualifikasaun sertifikadu 3 no 4 nian iha CCDC. Mais ou menus na'in hira daudaun? Agora daudaun, formadór. CCDC iha formadór ne'ebé maka hetan kualifikasaun nivel ba iha 3, 4, iha 3 mak iha formadór na'in-rua, no 4 iha formadora na'in-ida. Presiza tan na'in hira para atu kompleta? Ha'u hanoin katak ba númeru, kuantidade ne'ebé maka CCDC presiza, la iha limitasaun. Tanba ne'e importante tebes ne'ebé maka liga ba iha servisu kritéria INDIMO ninian. Ne'ebé ha'u hanoin katak posibilidade karik oportunidade ne'e iha bele fó ba sentru tinan ida-ne'e pelumenus na'in-rua atu bele ba kontinua tan ida-ne'e. Ba futuru CCDC presiza nafatin atu kapasita formadór sira iha koñesimentu. Karik ita bele relata hela mós totál daudaun ne'e, kursista na'in-hira tuir hela formasaun iha fatin? Oke, di'ak, agora daudaun, ita hotu hatene katak kada tinan ita iha rejistrasaun ba iha estudante foun ne'ebé mak númeru aumenta. No ba sira ne'ebé mak agora daudaun ativu hela iha sentru formasaun ne'e ho totál 200, la sala karik hotu hanesan 236 pessoas, ne'ebé mak kompostu husi feto 135, no mane 88 pessoas. Ne'ebé mak agora daudaun iha ne'e, no husi foin-sa'e sira ne'ebé mak iha CCDC, mai husi munisípiu ne'ebé mak la hanesan, exetu Ataúro de'it mak nia prezensa la iha ne'e, maibé husi ida-ne'e munisípiu hotu hamahan an iha sentru, hamutuk ho formadór sira hodi fahe saida mak formadór sira iha, ba iha ita-nia formandu sira. Loos ona, obrigadu. No totál formandu ne'ebé tuir formasaun lian inglés iha sentru refere, hamutuk 226, kompostu husi feto no mane, no sira-ne'e mai husi munisípiu ne'ebé la hanesan. Husi Manufahi, Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.